Kitang-kita ko yung ilalim eh. Andre! Hello! Hello! We're in the boat. Sit down. Sit down. You're rocking the boat. Oh! Uy, naka-video. Hi! Magsasagpang kami. Dapat tayo. Oy, matatapos na, nakakainis. Andre! Gymnastic ghost. Hi, ghost. Bye-bye. Sabi ka na si Doc. Bye-bye, Doc. Sali. Dali. Hi to my mom. Tita, may tilapia. Ano yan? Ayun, video. Bakit pero lagi ako? Eh tayo lang. Alam nga naman pati sila. Patay na. Binibigyo natin. Andiyo nga lang crocodile. Patay na. Oo. Ate Sheng. Wait. Hi to my mom. Happy birthday! Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay ka! Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay! At saka happy birthday to you, nanay! Ayun! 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 Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay! JJ ka! Happy birthday, nanay! Ikaw, nag-celebrate kami. O ikaw, happy birthday, nanay! Celebrate kami. Celebrate kami. Pumunta sa zoo. Dali, Dali, dali! kanta ka, happy birthday, dali. Happy birthday! Wala magsasabi. Walang handa! Meron! Ano? Di ba meron sa handa? Sinungtok ko Oo. Ay, hindi. Ay, papapicture ba? Sa? Na? Oo. Salamat lang po. Salamat. Balag mo. Ba magbugay yan ng dragon. Ay, nang apoy pala. Nawara ka, tes dito. Sigot pa. Ito, ikot-ikot lang pala sa ikaw na lang yan. Ayoko! Ate. Ate. May piso. Pwede. Pabalik na na. Ha? Ikot pa. Mabigat na yun. Ba't nandiyan ka naman ganyan? Lapit tayo. Ayan natin dun. Pichi-pichi. Picturein mo. Video na nga yan eh. Pichi-pichi. Sabi mo, this is a peacock. Sabi mo sa video, This is a peacock. Dali na. Nakinakain. Sabihin mo! Yan, sasabihin mo lang, this is a peacock. Ayoko. Ayun na. This is a peacock. Ay, peacock ba? Ayan na. Kaya yun. Dali, ayan o. Ayan o, dami. Dali, sabihin mo! Ikaw na lang. This is goose. Ayan si JJ na lang, si JJ. This is goose. Oh. Black teeth. Ayun yung peacock ko nandun sa taas. Wala nang peacock. That is the peacock. That is the Ha? Paano sabi? Ang sabi? Ang sabi? Ang sabi? Okay, nakahinga ka na. Ayun pa. Bye-bye. Dragon fly. Bye ka na, bye. Flying kiss mo, flying kiss. Tumingin kasi kayo dito ng dalawa. Wala kayong kuha. Ate. Kayo. Dam. Tapos angat tayo,